Dwi jyst eisiau dweud wrthych chi nad oes angen i chi boeni gormod am eich tygau. Dwi'n gwybod bod yn anodd yn yr amgylchiadau yma i weithio ac i ddysgu pethau newydd. A mae'n anodd ty beth, ond mae jyst angen i ni gweithio'n galed a peidiwch gorfeddwl unrhyw beth, achos jyst dim byd yn fwy pwysig yn y byd na eich iechyd meddwl. Gyda chi wefan yr ysgol hefyd gyda fideos YouTube arno nhw. A rhywbeth really pwysig arall i gofio yw bod blwyddyn 10 yn wahanol iawn i blwyddyn 11. Mae blwyddyn 11 yn ffocysu ar aroliadau, ond wedyn mae blwyddyn 10, achos dyna'r blwyddyn cyntaf TGAU, mae mwy o dod arfer gyda'r cyrsiau TGAU, a diwedd ddim yn aroliadau. Hoffwn ddweud iddo chi i peidio â phoeni oherwydd mae pawb yn eich flwyddyn yn mynd trwy'r un peth. Hefyd rydyn ni ddisgyblion yma i'ch helpu, felly paid â phoeni mae pawb yn y blwyddyn yn yr un sefyllfa. Helpu gyda'ch straen o'ch tygau blwyddyn nesaf, byddai'n awgrymu gwneud nodiadau enghraifft flashcards ar diwedd pob uned gwahanol. Nid yw'ch poeni oherwydd bod y athrawon ddim yn yr ystafell gyda chi, nhw wastad yna i ateb eich cwestiynau. Defnyddiwch foderi, byddwn nhw'n rili defnyddiol, yn enwedig pan chi'n dod i aroliadau blwyddyn 10 ac yn enwedig blwyddyn 11. Peidiwch â phoeni, mae'r athrawon yma i'ch helpu chi trwy'r cyfnod ansicr yma. Dwi'n argymell bod chi'n falle wneud amserlen, adolygu post-its a nodiadau bydd yn gallu helpu chi trwy'r blwyddyn. A beth sy'n rili ddefnyddiol hefyd, a fi'n dyfaru peidio wneud hwn, felly fi'n rili argymell bod chi'n wneud yw gwneud darn o fel poster adolygu neu map meddwl ar ôl bob uned gyda popeth chi wedi dysgu. A newch y syth ar ôl chi off yna, peidiwch aros tan yr haf. Helo blwyddyn 9, gobeithio bod chi wedi cadw'n iawn yn yr amser caled yma. Cofiwch mae gennych chi loads o gymorth gan athrawon ac wrth gwrs disgyblion hŷn. Gwneud y gwaith yr amser fel nad yw'n penderfynu ac